Nos ta un nos ta e mesun Arubiano, nos ta mesun hende meskos ku tur hende aki na Aruba. Ta dis nos nos orientashon seksual ta diferente, ku nan tin e nòmber espeshal ku yama LGBT, esaki ta bira lesbian, gay, bisexual i trans. Dus esaki ta e e grupo, un grupito aki na Aruba ku e no ta un grupito mas, ya kaba e ta birando hopi grandi. Locual cu nos tin cu mi ta bay sta remarcando hopi berdad, en berdad cu ta aña electoral, tur hende ta cla pa vota, diferente hende tin nan decision caba y tin no. Den caso di mi persona, mi a sa di busca hopi informacion efonan pa acerca diferente politico pa loke ta trata nos derechonan como LGBT. Si nos ta bay yama esaki derechonan, nos ta bay yega e parti di matrimonio of e derechonan di tin un pareha y e ta wordo reconoci. Ok, den e parti ku mesko ku na Hulanda, mi persona, mi bai biba ku mi pareha, awe mañan algu pasa mi ku no ta bai pasa, pero algu pasa mi, mi kasá ta keda, e tin derecho riba mi kualker herensia, kualker al, kualker produkto, kualker plaka di mi penshon ku mi laga atras. Aki na Aruba e pasa, mi kasá no ta haya nada.